Manipur High Court ki former Chief Justice Siddharth Mirdulna Manipur da thokliba ethnic violence asigi marumda uba phangdaba kanagumba gi khut yawbana violence asida inot haptuna makha samthabada mateng pangle haina phongdokhre wafam asi ngarang New Delhi da Indian International Center da Understanding the Values of Northeast India and Manipur Violence the Way Forward haiba topic da pangthokpa panel discussion amada phongdokhibani mahakna panel discussion aduda makata na hai irang asi normal da halakadaba hek honabaga hek anokba violence to halaktuna charang na bafibam oheli karamba mawongdagi karana insilakmano haibadi khangbangamde Central Forces listing humpu henba season aduna Laira fawbada lengang law and order gi fibam phagalhanba ngamdana leiri masa mathanta irang asi loishin khrasanu haiduna ngaiduna leibrabadi kona thangda ngak selhauna ba karishu lehoroi internally displaced persons singa mahakna Manipur da leiringai haktengnana unarubada mayum hanjiningbadi apamba phongduraki makoi sing asi masa masagi mayum singda halhanba tangai fade haibada chingba wafam singsu phongdoki Manipur High Court ki former Chief Justice Siddharth Mirdulna Manipur da thokliba ethnic violence asigi marumda uba phangdaba kanagumba gi khut yawbana violence asida inot haptuna makha samthabada mateng pangle haina phongdokhre wafam asi ngarang New Delhi da Indian International Center da Understanding the Values of Northeast India and Manipur Violence the Way Forward haiba topic da pangthokpa panel discussion amada phongdokhibani mahakna panel discussion aduda makata na hai irang asi normal da halakadaba hek honabaga hek anokba violence to halaktuna charang na bafibam oheli karamba mawongdagi karana insilakmano haibadi khangbangamde Central Forces listing humpu henba season aduna Laira fawbada lengang law and order gi fibam phagalhanba ngamdana leiri masa mathanta irang asi loishin khrasanu haiduna ngaiduna leibrabadi kona thangda ngak selhauna ba karishu lehoroi internally displaced persons singa mahakna Manipur da leiringai haktengnana unarubada mayum hanjiningbadi apamba phongduraki makoi sing asi masa masagi mayum singda halhanba tangai fade haibada chingba wafam singsu phongdoki